Halleluiah. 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 Ei, shalom ci ni ei, one, two, three. Shalom. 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 I taklam le i veilam kibeng ni ei, shalom cihna thum vei tuak. Shalom. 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 Halleluiah. Shalom nopna, daihna thupha mimal kim le i pawlpi le i gam le lei ah om ta hen. I pulakna bangin Topa Pasian in damna, hauhna, suahtakna thupha hong pia den ta hen. Ei le tu-in ah Kawlgam Zogam panin ah nuhsetna hong pua in ah ZCC pawlpi mimal kim i biak Topa Jesu min tawh Kawlgam pan le Zogam panin ah hong nuhset ung ei. Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. In ah Lai Siangtho sungah lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla ci. Halleluiah. Nipi ni pen biakinn pai ding mipi khat sung tawntung Topa Pasian in i nasepna i company ah cidamna ludamna hong pia in ah nipi ni pen lungdam ko biakpiak ni a biakinn pai thei pen biakinn i lut takteh lungdam ko maitaisa biakinn pai den ding hi hang. Halleluiah. Lungdam ko biakpiakna tawh ama kongpi ah a lut den mi Topa Pasian in lungdam a kokote a lungdam ko ding thupha Topa in piapia hi. Lungdam a ko ngei lote lungdam ko ding om ngei lo hi. Tuni-in ah hong pai mimal kim i nasepnate nusia Pasian liansak a nipi ni hong pai mimal kim, a kikhawm mimal kim i biak Topa Pasian in Pasian na lunggulhna bangin a kiciangtan lo thupha hong pia ta hen. In ah Isaiah Lai Siangtho sungah 40, 29, 40, 41na bang ci hiam cih leh, a gim mite tungah vangliatna pia, thahatna a nei lote tungah a thahatna khangsak hi. Halleluiah. A gim mite, tuni ei nasem mite pen Topa Pasian vangliatna hong pia hi. Thahatna a nei lo, dam lo zawngkhal i om laitakin i thahatna a khangsak i biak Topa Pasian hi. Halleluiah. Khangnote gawn gimin tawl ding a ci. Khanglaite zong a thahatna bei ding hi. Khangnote zong tawl thei, ngim thei. Khanglaite zong a thahatna bei thei. Ahi hangin ci. Ahi hangin Topa a muang mite a tha dim kik ding a. Halleluiah. Khangno taleng, khanglai taleng, teek taleng, huai taleng, Topa a muang mite a thahatna dim kik ding hi. Halleluiah. Muvanlai bangin kha tawh van a leng ding a, amaute lam pai napi-in tawl lo ding hi. Halleluiah. Amaute tai napi-in gim lo ding hi ci. Halleluiah. Tuni i nuntaknate sungah khang taleng, khangno taleng, naupang taleng pen i thahatna Topa i muanna bei thei hi. Tun Mangkang pawlpi mun khat bang, mun khat khat bang bang, naupang khangno khong kikhawm lo, nupi huai papi huai khong teng bek kikhawm na. Khangno teng bel siatna lamah, leitung gualnopna lamah om khin in ah Pasian na phawk nawn lo. Tuni bel ei Pasian hehpihna tawh khanghamte zong, khanglaite zong, khangnote zong Topa muanna sungah thathak, ngalthak hong pia in ah Pasian a phat zo den ding Topa in thupha hong pia ta hen. Hi in ah tua Lai Siangtho sungah, Salan Late Lai Siangtho sungah khangnote zong Topa phat un, teksiate zong Topa phat un ci. Halleluiah. Khangno taleng, teek taleng, huai taleng, khang taleng pen Pasian ama hong pia gupkhiatna hangin, ama hong pia damna hangin Topa a phat zote pen Pasian in thupha na na pia den hi. Tua khatvei gospel ka zinna khat ah, a nupite khat a cing kul, a cing awn ta in ah, teek mahmah kum 80, kum 70 val khin inteh. Tua pen pulpit mai hong pai in ah, pulpit tung hong kahto e. Inn lam khawng bel nupite pulpit tung lua kei leh a suakta lo e maw. Pulpit tung ka thang ah le pulpit tung hong lai to in ah, Topa min hong phat ziahziah in ah. Tua pen nupite khat pen awn mahmah in ah, a tunglam zong mu zo nawn lo. Tunglam ka et to le van dumpi ka mu a, mualdawn meilum kaite van mong bang ka mu a, ahi hang ka mu nai lo, ngen zaw lo in tam a, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangza na lian. Tua hi a, Topa aw kong phat hi, na deihna mangngilh lo na ni. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna, ngen lian khun in leng, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangza na lian. Vantung vannuai mun khempeuh ah nang na om hi ci. Amah kun in a tunglam en zo nawn lo ta se leh, hih a lungsim tawh a phatna pen tunglam tung hi. Halleluiah. Tuni teek taleng, hoih taleng, khanglai taleng, Topa min a phat ziahziah den dingin Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Vantung vannuai mun khempeuh ah Topa Pasian om hi. Topa mai-ah a liah a dal om lo in ah, limlang et bang in ah, i en a, i nasepnate ah selsim, hihsim, dawnsim, paisim i neih hang Pasian mitmuhna ah video et bang in ah kiliah kidal thei lo hi. Pasian in vantung vannuai mun khempeuh a mu i Pasian minthanna ngah ta hen. In ah Topa in ah i nuntakna pen thupha hong pia in ah, hih USA leitang pen leitung khempeuh, leitung mi khempeuh in USA a pai nuam lo om lo hi. Tutung hih teng kei kong tun theihna, hiah ZBCA sungah a om Columbus Zomi Mission Church Senior Pastor pa Sia Thang Khan Sang maw, Sang Bawi in ah, Sia Mawng, USA nong pai nuam hia, hong ci in ah, ken, e Sang Bawi, Sia Sang Bawi aw, USA pai nuam mah ing, hong sam ding om leh ut mah ing, a cih leh, aman bang hong ci hiam cih leh, na passport a mailam hong zaih inla hong khak in, hong ci in ah, ken khak in ah, a thai teh, Sia Mawng aw, calling letter hong khak in ah, computer pan na phone sung pan in ah na print out in, hong ci in ah. E Sang Bawi, kei computer le nei keng, print out dan le thei keng, ci in ah. Tua leh, e Zangkung a Sia Hau Kap ci khat om in ah, Sia Hau Kap tawh thu na kiza vo ci in ah, a Sia Hau Kap phone number hong pia ziau in ah. Tua tawh Sia Hau Kap tawh kicontact in ah, Sia Hau Kap in ah tan zong appointment khempeuh hong bawlsak in ah, February 21 ni tan zong a lut. Tan zong America pai nuam pen kitan si e. Kiphul naunau maw, kiphul naunau na. Kei zong mun khat a tan si na. Tua ka lut suak leh, kei a pen Pasian in ah, bang ci diam a, a tung pan a hong piaksa hi in cin, thudot ladot pen tam khol lo ve, thu chiat li hong dong in ah, khat pen bang hong dong hiam cih leh, hong sam pawlpi bang pawlpi hiam ci. Tua pen Columbus Zomi Mission Church ka ci ding hi na. Zomi a ten daw ci na. Tua pen thei khol lo, bang e hong ci kik na. Tua teh Zomi Mission Church te thei kik. Tua teh tawmcik kha excite veve i ciang maw. Ki excite veve i ciang. I lu a kician khol hi na. Hong dok ding pen kithei lo, hang a, a thu dan a, pawlkhat in ah hong dok dan ding, a lutsate in ah hong ngen ai ciang maw. Tua teh a nihna, kua hong sam ci leuleu na, Sang Bawi ci leuleu. Tua pen, a Sang Bawi pen online ah, a min pen Thang Khan Sang hi ciang a. Tua zong phikhial leuleu. Thang Khan Sang ka ci lian ding in ah. Tua zong phikhial leuleu, Sang Bawi ci, tua teh ci bek. Tua teh aman Thang Khan Sang hi hong ci leuleu, hong ci leuleu ve. Tua teh a thumna, bangtan vei sawt ding ci, bangtan vei om sawmna ci. Tua pen pawlkhat in ah kal khat khawng ci ziau leng ci, a ci zong om in ah. Tua pen ka lungsim khat ah, ngah tu kei le ngah leng phamawh kei, kha thum ci, kha thum om ding ci. Tua leh, hua teng pan a lu hong kipia leh, a lu sen hong kipia leh, lapkip hong kipia leh, na sang dia hong ci no. Hong kihilh khit leh teh, lungmuah sang lo ding ci. Tua pen sa, ei lam pan sang lo ding. Mi pen, mi khem no le pen thuman na na kingen zo ci pen kithei e maw. Lungmuah sang lo ding. Bang hang hiam cih leh ka pawlpi ten na lam sap ding, vanleng sap ding hong sik hi, ci a, tua teng a mut to ngawm e. Ina, tua teng hong dong ina. Tua leh, kawngta vuan ah lut aw ci, kawngta vuan lut aw ci le pen a kinga hin maw. Dollar 32 tuan in ah, tua tawh hih lam hong tung hong hi in ah, kei pen ka khua pen Theizang hi in ah, Theizang AG pawlpi ah assistant pastor kum 16 sung, AG pawlpi ah kum 16 sung na sem ing in ah, tuate zingsang khat thu ngen in ah, Pasian hong hopihna tawh mission pai ding a, gungdamna thu ngen ding a, ka lungsim ah Nu Sawm Uh Kha Siangtho in hong nguan in ah, aw, kei pen ka minpi pen Hang Khan Mang maw, Hang Khan Mang in ah, Sia Hang Mang, mite in hong ci in ah, Hang Mang, Mang No zong hong ci zong om in ah. Tua leh ka lungsim ah, aw, Topa, lungdamna thu ngen ding pen ka ki-ap zawh sawt mahmah. Mission a pai ding maw, sawt mahmah in ah, ka pianthak tung a kipan a ki-ap hi in ah. A hiang Lai Siangtho khong sang kikah in ah, i tute pawlpi kikem. Pawlpi i kep khit teh, tazi nazi pawlpi sungah lum uh zi teng tawh hun bei e. Inn thungen, misi, sihna nunna, pawlkhop, zindona, tua teng tawh i hun beibei in ah. Pen ka lungsim sungah tua teng tawh lungkim zo lo. Lungdamna thu ngen ding, ngupna thu ngen ding, khamangthangte kiangah pai ding cih pen bei thei lo ve. In ah tu kei kum 36 ka phak teh zi nei pan. Tun kum 50 pha maw. In ah 36, 2005 zi nei in ah, ta kinei to in ah, tu laitak pen tanu tapa pen sali nei kei ve. In ah, tun pen ka zi pen naungil kha 7 om lai a liat nading maw. In ah, Topan thupha hong pia in ah, tun hiah khaipite khawng bang zi nei ding khawng bel ngaihsun zo khol lo ding ve. Ya, zi nei pen nuam mahmah sa leuleu kei bang maw. I lungkim mahmah, tanu tapa tawi pen nuam sa mahmah kei. Ka ta khawng hi dan a ka kep teh kei vantung ngam tung dan za liang a, ka lungsim nuam e maw. Hi in ah, Topa Pasian in tanu tapa lian hong pia in ah, tua kawma mission pai ding pen Topan hong sawl hi in ah. Tuate ka inn zong lam khin, ka inn tuan nading inn lam khin, inn zong man. Te, ei, Tedim lam di Khazai 7 pan a mission sem ding pen nasep ding om, tua pen Thulai section ten ko pawlpi ah hong ngen e, kikhum bawng noi tawh hong ngen in ah, pawlpi mattan tawh kei hiah Zangam Phuimual nuai Thulai section, AG section te mission then ta, na sem kawm le Khaikam lam tua kuai dung to a zuhuan tam mahmah i ven maw. Tua nung to a Zongam, Zomite tungah, Zomite kiang a om omna a transport zo pen Khaikam kuai dung to a zuhuan na pan a zu a kipuah ziahziah in ah, tua tungdo khawng thu ngen, lungdamna thu ngen in ah, tua teng ka paipaina Topa Pasian thupha hong pia in ah, Khaikam AG pawlpi ah a chingpai a na sem. Amau tua pawlpi ten ah senior pastor ding a, Sikhum Bawng Noi tawh hong dong e. Tua zong ken hih ka nasepna ka man khit teh damdam kingen ni ci. Ahi hang a, pawlpi kem ding om lo ahih ciang a, tua tengah a chingpai a senior pastor sepsak maw. In ah ka nasepna bel tua ka mission mah hi zaw. In ah tua ka mission term pen July kha bei a, mai kha July kha bei a kum 3 a cing ding hi in ah. Tua ka mission sep sung pen khamangthang nih a kician mahmah ngai in ah. Tua pen ka lungdam mahmah hi ve. Salan Late 126na sungah kap kuama kuan khein a tu ding khai ciah pua mite in lungdamna kikona tawh buhlawmte puai inn lam hong ciah kik ding hi ci a. Tua khamangthang ka ngah pen ka lungdam lua. Pasian in ah hih teng a tung ding khawng kei bang hih USA pen tun ding zong ka lungsim ah zong ngaihsun ngei khol lo e. David pen gam sungah tu cingcing in ah Topa phatphat in ah, Topa Pasian in ah Saul kumpi pan laih nuam, khinkhia nuam ahih ciang a, Jesse tate sungah kumpi sem ding sathau nilh in ci a, kamsang Samuel paisak e. Tua leh a u teng sathau nilh, sathau kumpi sem ding a sathau nilh in ah, sathau tu thei lo. A tung pan sathau bing tawh, tung pan sathau tu thei lo. Tuate a pa kiangah, "Na tate om lai hia?" ci. a neu penpen ngamla tuucing om lai, tua na sam o. Samuel in a muh phet a kumpi sem thei dinga a mittang a muh pah, ithuai ngaihhuai ngaihbang sapa in ah hong pai ciauciau, hong pai ciauciau in ah sathau a nil le sathau tu thei in ah Saul kumpipa za laih dinga David gam sunga tuucing pen sathau nil dan a. Kei zong gam sungah ngamngim nam philphel a maw, ngamngim nam philphel a ka nasepna pen Topa in ah a tih man hong pia un ah hih USA leitangah hong puak hi ci khat teti hong khan nuam ing. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Koikoi om taleng, khuapi sung om taleng, khuata sung om taleng, Pasian nasepna munah citak thuman pia leng Topa Pasian in khuata pan khuapi hong puak thei hi. Halleluiah. I nasepna ah tu laitak a luktama zuzu hi ta se leng Topa Pasian in company lian, mihau, tantuai tathi Topa in hong suaksak thei hi. I nasepna thumanna le citakna, Paunak a lian 3:3-na, thumanna le citakna khahsuah ngei kei in, na ngawngah om, na lungtang sungah ciamteh in, tua hileh Pasian mai le mite mai maipha na ngah ding hi ci. Halleluiah. American tanzungte i maipha hong pia lian ahi ve. Ka kitansipih mi tampi tak om e. Nupi khat bang a tapa nih hi USA a om in ah, a mo pen 26, March kha 26 a nau suak ding a nu a sam hi in ah, tua ma nih vei sam khin a thum veina hi in ah, ken amah Kawl kampau thei lo ahih ciangin a nung pan bata piansa hi in ah, tua pen ngah lo in ah khitui luang a kap zen ahi ve. Tua nupinu maw, hi in ah Topa Pasian in ah hih US pai khuan hong pia pen ama khuan piuh ciat, ama i program hong kei a kipai thei lo ding hi in ah, tampi tak hong pai thei lo hi in ah, no teng tawh kimu ding a Pasian in ah lampi hong honsakna hi ci in ah na ngaihsun ing, ka lungdam hi. Hih bangin ah kimuh theihna nakpi tak lungdam tun. Hiah piang pen, Khakhai pa pen ka makpa hi in ah, Khakhai nu pen ka papi tanu hi in ah, ko zong kham le zang, amau zang a khang, ko kham a om in ah, kikholh hun ding zong tam lo, kimu ngei ciangciang mah hi bek in ah, tun hih teng kong tun teh amau inn ah giak in ah, ka tute Khaikhaite unau thum bang in ah, ka nek ding, ka dawn ding, ka paina ka ciah nading, limtak niangtui dawn ding a na khempeuh a limtak hong bawlsak, lupna zong a nuam penpen hong bawlsak in ah, la zong na siam in ah a pute hong sun dan hi. Kei la sa thei vet lo, ka ute ka naute pen lasak siam, music siam maw. In ah, ya Khaipi zong a pa Sianginn Dawl Lian tawh ko kikhawl mahmah e. Siapa tawh lai a kiho in ah, Dimawi ah ka tapa om ding hi, Khaipi om ding hi. A zi neih nading na ngenpih o hong ci e. In ah tangval setset a hi dan i om zong Topa thupha kha hi maw. Ai hang kum 30 le kum 6 pen kinau ciah hi aw. Kinau ciah pian in ah. Zi neih ding zong planning suai kul ai ve. Tun ka tapa gol pen tun ta 8 sin in ah kum 60 ka pha. Tun ta nei lai maw, tasen nei lai in ah. Kum 70 ka pha a, ka tasen pen tan 10 tung nai lo ding mawk e. Tan 10 pam hi pan ding in ah. Zi neih zong kihta kei vo. Maw. Ya tual zong, zi neih lel maw te. Kawlgam pan hong tung nai lo ai hang. Topa Pasian in ah thupha a piapia le hong tung ding maw. In ah. Zi neih pen a hun om, a kum val khitte zong kei bang 36 a. Zi nei nawn lo a om thei lel ding. Tuate Pasian nasem pasa ka hi in ah, pasa sep zawhte lawm hel zong kihel thei nawn lo. Tua ka lawm ngaihnu pen nitak a hel ding a pai in ah, a nu le pa, "Oi, siama hong haw ei, hong pai vo, thu ngen ni ei," ci. Tua le naute teng hong kaikhawm in ah, thu ngen in ah. Ei pen thunget khitte tutu nuam lai hang kitutu thei nawn lo ei ve. In ah, nasepna ah Topan thupha hong pia cin, hiah tangval laite zong Topan zipha hong pia ta hen. Nungak laite zong pasalpha Topan hong pia ta hen. In ah Kawlgam ah zi om, zi hih teng hong tung nai le lote zong a sawt lo a hong tung ta hen. Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Kei thu ngen leng ciak thei mawk in ah, sermon ding zong mangngilh thei e. In ah sermon ding pen minute 15 om lai dia. Ina tuni-a i sermon ding pen a thupi mahmah gupkhiatna. Mission na sem ka hih mah bangin ah leitung i nuntakna pen a thupi penpen, sum le pai, inn le lo, zi le ta, neih le lam hi masa lo in ah gupna i ngah ding a thupi pen hi. Halleluiah. Ina Lai Siangtho sim ni ina. Luka Lai Siangtho 23:43na maw? Jesu kiangah, 42 pan, Jesu kiangah, Jesu aw, kumpi in nong pai ciangin kei zong hong phawk in, a ci hi. Jesu in ama kiangah, a man takpi in ken kong ci in ah, tuni-in Paradise ah kei tawh na omkhawm ding hi, a ci hi. Efesa a lian 2 a neu 8na sungah, note upna hangin Pasian hehpihna tawh gupna na ngah uh hi. Note thalawh hanga a ngah na hi kei uh hi. Pasian hong piak khong ahi hi. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manin na kisial nading uh thu om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Mai nipi ciang JM Pau Pu hong pai ding, tuni pen JM Mangno hong pai hi ngei. Ina lungdam mahmah ing. Ina leitung tawmvei i nuntak sungin ah sum zong pai zong, nasem silbawl in ah kiom in ah, tun Kawlgam pan Malaysia, Malaysia pan hih tengah kitung in ah, i nuntakna khan khat ading pen ngol tam ban maw? America pen a tung nuam mi tampi tak om, tung zo lo. Malaysia, America pai nuam mi tampi tak om, Kawlgam ciah ding la suak lo. A UN la senpi lo. A UN la phikhial niknek ai cianga senpi lo in ah, a lungkia mi tampi tak Malaysia om. Ei Pasian thupha hong pia in ah America leitang tungah teng in ah, inn le lo zong Topa hong piaksa thupha, neih le lam zong Pasian thupha, tuate i nasep silvawtna zong Topa Pasian thupha hong pia in ah, America i tun ding pen i thungetna Pasian hong piakna thupha kha hi in ah. Hia i tun khit teh America a lungkimna om tuan lo mate. Lupna pen nuam mahmah hia, ihmut theihna pen Pasian khut sungah om. Inn hoih lo hoih thupi mahmah napi in ah, inn hoih lo hoih hong pia pa pen Pasian hi in ah, na khempeuh pen lungkimna kha zong om lo leitungah. Pilna siamna a sinte zong tan 10 awng, college kah, doctor buai bang ngah hia lungkim zo tuan lo. In ah nung tuma kum 5 lai-a leitungah mihau minthang mahmah Germany te khat pen ngui awk a sim awk ai ve. Tua pen a company nasepna ama i deih bang hi lo in ah, ama deih banga sipuai mi tawh zianmong tan kisa nawn lo in ah, tua pan amah a nuntak sanga si zaw leng cih tawh a lungsim khensat in ah, ngui awk hi. Tua pen Jesu Khazih na nei hileh, leitung zawhna pen eite upna in leitung zawhna hi ci hi na. En Jesu Khazih a nei khat pen leitungah hau taleng, zawng taleng, senpi taleng, senpi kei taleng pen Pasian tungah i lungkimna koih thei in maw? Jesu i nei kei leh na khempeuh ah i lungkim zo lo hi. Tua manin tuni i nuntaknate sungah Jesu lungdamna thu, gupkhiatna thu pen mikim in i san theih nading pen keima i tupna le geelna hi. In ah sumhaupa le Lazarus nuntakna i et tak ciangin ah, sumhaupa pen leitungah inn le hoih, inn lo lo hoih sung, mawtaw taih inn sungah nuamtak a nek a dawn nuam mahmah. Sumhaupa kiangah Lazarus pai in ah zawng mahmah in ah meima nei lai, kihhuai mahmah in ah. Mihaupa i sabuai kiangah pai in ah, mihaupa i uite in ah a meima khawng liak in ah, mihaupa in ah hehpih huai sa lo, kihhuai sa hi. Hun khatteh Lazarus hong si in ah, vantung ngampa Abraham kang sungah Pa Abraham in ah na na tawi in ah, tuate mihaupa zong hong si in ah, hell sungah hong tung. Tua hell sung pana a gal a et leh Pa Abraham kang sunga Lazarus a tu pen ngal mu in ah, hell sungah tung ahih manin ah tui duh lua, dangtak lua, a ngal a Lazarus a khan lai-a, leitungah a omkhop lai-a, a thusim lo, a piangthak khilkhial Lazarus pen ngal mu in ah Pa Abraham kungah mu ahih ciangin, Pa Abraham aw, na kanga na tawi Lazarus in a khutme dawn tawh tui kawtsak henla, tua a tak pen ka va dangah hong hisak in, ci-in ah Pa Abraham kiangah ngen. Pa Abraham in ah, hong pai thei lo ding hi, i kikamah guam thupi in hong hal hi. Tua hileh mihaupa in ah, Lazarus leitungah paisuksak in kik inla, ka sanggamte a piangthak lo mi nga om lai hi. Tuate kiangah lungdamna thu na gensak in, gupkhiatna thu na gensak in, ci. Mihaupa in hell sung a tun khitteh, amah le suak thei nawn lo ahih ciangin a sanggam a piangthak lo teng vei in ah, khamangthang vei mahmah, ahi hang kingah nawn lo. Lazarus lah Pa Abraham in ah leitungah pai khuan pia lo. Pa Abraham in bang ci hiam cih leh, leitunga ka thungen kamsangte Pasian thungen om ding hi. Tuate in ah na na ngen ding hi. Mihaupa kiangah ngen hi. Lazarus leitungah tuakkhuk in ah lungdamna thu a ngen sangin, tu laitaka lungdamna thu a ngen kamsangte, ka thungente kiangah, tua thu na na sang leh, a sisa khat hong thokik a, vangam a tungsa khat leitungah ciahkik a, lungdamna thu a ngen hangin ah sang tuan lo ding hi. Tua a san thei kei leh, ci-in ah Pa Abraham in ah mihaupa hopih hi. Tuni tawmvei i nuntak sungin ah leitungah nuamsa, leitungah i sep i bawl nuamsa, an le tui kicing, inn le lo kicing, taih in mawtaw tawh om, ahi hang i kha a suakta kei leh sun khat zan khat a, a kisi thei in ah, i kha a dingin ah a lunggulh dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hi in ah Paunak Lai Siangtho 30na sungah bang kigelh hiam cih leh, leitungah a neu mahmah napi in ah a pil mahmah ganhing nam li om hi ci. Miksite pen neu mahmah in ah, ahi hangin ah, tuk sungah a an nek ding pen khal sungah khol hi ci. Miksite pen thahatna nei lo ahi hangah tuk sungah a an nek ding pen khal sungah khol hi. Tuni i nuntakna i sih khitteh i kha a ding i dam lai-in ah lungdamna thu a sang thei dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuate ngalvang pen thahat het lo napi in ah suang sungah bu tom zo hi ci. Ngalvang pen maw. In ah ganhingte in a mat nopteh ngalvang pen suang sungah lut in ah ui khawng ahi zong, bang khawng ahi zong, sahang khawngte in ah man thei nawn lo hi. Tuni bukna, bukna a thupi hi. I bukna suang, i bukna khamuanna i neih ding pen a thupi mahmah hi. Tuate khaumaw pen kumpi nei lo napi in ah kikhawl dimdiam thei hi ci. Tangtat lo maw, kikhawl dimdiam thei hi ci. Ei Zomite zong kitangtat ve lo mate. Pawlpi khat a om dimdiam. Pawlpi khat ah om dimdiam. Tun hih teng bang a no sia zong nei tuan lo. Ahi hang ah upa makaihna tawh, upa makaihna tawh kilem dimdiam ah i om pen, khaumaw pen kumpi nei lo napi in ah, kituak dimdiam in ah, kilem dimdiam in ah ngamta thei hi ci. Tuate inn hik pen khut sungah tawi thei ngan ning hi napi in kumpi inn sungah teng zo hi ci. Halleluiah. Tuni i nuntakna ah bangmah hi lo hang kumpi inn sungah a teng thei dingin ah Topa Pasian in ah na lungsim na ngaihsutnate thupha hong pia ta hen. Luka 12na sungah bang kimu hiam cih leh, a hau mahmah mihai khat om ve. Amah pen lo kho na lo ngam nei in ah hau cih takah hau in ah, tua leh hih a an teng sal sungah khol in ah, tua pen a kha nuntak nading ngaihsun lo in ah, tua a hauna tawh vantung ngam tum sawm in ah, Topa Jesu in ah, a hai mihaupa aw, tuzan in ah na kha nuntakna kila leh nang koi ah pai ding na hiam? Tuni leitung nuntakna ding bek ngel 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 in ah, i kha nuntakna a dingah i ngel kei leh, sun khat zan khat, zan hal ni hiah i Falamte i sanggampa, i nau kum 13 pha khat kilam-en lo ding ahi ve. Tui pek in ah, tui kia ziau in ah hong si in ah, zan ni kihui. Tuate Kawlpi ah nung deuh a, ka ci nuam kei, asi ne ning ci a, sai ah pai in ah, motorcycle in ah tai in ah si ziau. Inn pan a zatang lei ding a pai pak hi in ah, motorcycle in ah tai in ah si ziau ci hi in ah. Leitungah accident tam, khanglaite zong, khangnote zong, naupangte zong i sih hun ding kithei lo. Tua en ngelngel, ngelngel, ngelngel. Ka pa bang kum 70 bang pha in ah, amah pen thingpawisa sem in ah, a sih ma deuh a bang hong vaikhak lai hiam cih leh, a si ding hi ta, a sing sep teng mah, a sipuai sep ding teng mah, ka dam teh tua sing tampi tak lei ding in ah Kawlpi ah, Kawlpi lamdung teng ah, a tan a khol ding in ah, tua teng ah zuak ding ci khawng ngen hi ve. Te mi pen i leitung i kha ding sangah i leitung nuntakna ding pen kigel zaw, i kha nuntakna ding peuhmah kingaihsun lo in ah. Tuni i nuntakna pen kha lamah i nuntakna dingin ah Topa'n a gel thei ding thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah David kumpipa in ah Salan 51 a neu 5na sungah, a khialsa mahin ka suak a, ka nu ngil sungah hong pai tunga kipan a mawhsa in ka suak hi ci. Tua ahih manin ah leitung mi khempeuh, nu ngil sung pan a piang khempeuh pen a mawhsa, a khialsa kisuak a, tua i mawh i khialnate pen hell sung a kitung lian hi. Ahi hanga Johan a lian 3:14na sungah, Mosi in khuam tungah dalngul a khai mah bangin Tapa Jesu kikhai ding hi. Tua Tapa a um mi khempeuh in nuntak tawntungna ngah ding hi ci. Halleluiah. Jesu thinglamteh tungah a kikhaina, a sisan luanna hanga tua Jesu a umte khempeuh nuntak tawntungna ngah ding hi. Tua Topa khutbetna tawh muak ni. Johan 14 a neu 6na, keimah in nuntakna lampi ka hi hi. Thuman thutak ka hi hi. Kei hong suang loin kuamah Pa kiang tung kei ding hi ci. Halleluiah. Vantung gam tun nading pen lampi dang om lo, Jesu bek om hi. US tun nading pen Qatar lam, Korea lam, Hong Kong lam, Dhaka lam, Lahore lam tawh kitung thei. Mawtaw tawh, meileng tawh, tembaw tawh tung thei ci ni. Ahi hang vantung gam pen tua dan hi lo, Jesu bek ci. Jesu upna, Jesu sungah mawhmaisakna, Jesu Khazih i sisan luanna na up leh vantung gam a tangsa hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Rahab numeinu pen i theisa hi nah, Jericho khua a kicipthap ding cianga thukante ama kiangah tung hi nah, aman na na sel hi nah, tua le thauhlanzite hong pai ci a theiteh kumpi thauhlanzite numei kiang hong pai nah, he, na zinte koi a om ci. E, ka zinte pa taimang khin ta ci. Aman na na sel hi nah, aman Jericho khua kicipthat ding thauhlanzite ahi lam thei. Jericho khua na sim uh teh kei hong mangngilh kei in ci tua thauhlanzite kiangah. Tua leh koici kithei ding ci. Na inn paden pau panin ah khausan na kha inla, tua Jericho khua ka bawlsiat ding teh ko khausan hong en nung ei ci. Tua leh na meltheih na tanau khempeuh nangma inn sungah na na koih in ci. Tua tawh thuciamna kibawl. Tua tawh pari nian kibawl hi nah. Tua leh Jericho khua hong sim ding teh Topa vantung mite in a tunglam pana hensuk hi nah, tua nu, tua Rahab numei paktat nu i meltheih khempeuh suakta hi ve. Halleluiah. Hih numei paktat nu i meltheih khempeuh, hih a meltheih khempeuh pen tua khausan kiceptehna inn sungah om ahih manin ah suakta hi. A ngamtat pha maw? Ngamtat pha lo. Lo ah ngamtat pha lo numei paktat hi. Ahi hanga tua khausan teptehna inn sungah om ahih manin amah le a beh a phungte suakta hi. Halleluiah. Efesa a lian 2 a neu 8na sungah zungci tawh a pian ci daw ciang keten sin du zahzah hi. Upna hangin hehpihna tawh ngupna kingah hi. Halleluiah. Eite ngamtat phatna hang hi lo hi. Pasian hong piak letsong ahi hi ci. Kuamah in a kisial nading hi kei ci. Eite kiphatsakna ding hi lo hi ci. Upna hangin hehpihna tawh ngupna kingah hi. Halleluiah. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Israel minamte Egypt na saltanna Egypt gam sungah om in ah Mosi kiangah Topa Pasian hopih in ah Egypt innkuan khempeuh tuu innkuan khamkhop ding, tuu ahi kei leh keel innkuan khamkhop dingin ah a lan nai lo, a huk nai lo, a siangtho nganhing tuu ahi kei leh keel ahi kei leh vakhu ngawh unla, tua na ngawh uh ante pen ne dingin ah, sate ne dingin ah, tua a sisan pen bang pai phei leh bang a pai to kongkha a pai to leh a pai phei kiangah tua sisan na tak ding uh, tua sisan na nuh ding uh hi. Tua sisan bang kua a kinuhna khempeuh Topa vantungmi in ah paisan dinga, tua sisan a kimuh lohna bang kua khempeuh ta upa kithat ding hi. Topa vantungmi in namsau tawh that ding hi, ci Mosi tungtawna thu pia. Israel mite innkuan khempeuh amau khankhop ding, tuu ngo, keel ngo, a bang tawh sisan nuh. Topa vantungmi a zanteh hong kumsuk in ah, kua in ah bang tungah sisan nuh hiam ci. Tua sisan en lian in ah, sisan kinuhna teng ta upa kisat lo, sisan a tak lo Egypt innkuan khempeuh ah ta upa le nganhing upa khempeuh kithat a, Egypt ngam sungah kahna le hangawina tawh kidim hi ci. Halleluiah. Tuni in ah Jesu lungdamna thu, Jesu Khazih singlamteh tungah a sisan luanna, tua na upna tungtawn bekin ngupkhiatna bukim om hi. Halleluiah. Hih Israel innkuan a ngamtatna kici lo hi. A sumpi piakna, a hanciamna kici lo hi. Sisan a kinuh le a kinuh lo tawh ki-en ziau hi. Halleluiah. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Tuate denna i Lai Siangtho sim, Luka 23:42na pan, Luka 23 sung en suk teh bang kimu hiam cih leh, Topa Jesu Galte in man in ah, Golgotha thinglam, Golgotha mual tungah paipih to in ah, tua Golgotha mual a tun teh singlamteh tungah Judah ngalkapte in ah Topa Jesu singlamteh tungah khai in ah, siktukil tawh kilh khin. Tuate a lang, a ziat lam le a vei lam a mithat nih zong kikhai in ah, Judah ngalkapte in ah, "Ei, Jew minamte kumpipa," ci-in ah lai-an a tungah suang. Zahpih in ah, a puante lai-aisan bawl in ah, a puante hawm in ah, Topa Jesu pen selno in ah, cilphih in ah, bawlsiatna namkim tawh bawl. Tuate mithat thong sung pan a kilakhia Topa Jesu taklang le viatlang a kikhaite khat in ah, "Nang le nang kihonkhia ve, tuate ko zong honhon ve," ci-in ah. Tuate a lawmpa in ah, "Ei pen eima khialna tawh singlamteh tungah a kikhai hi hing. Ahi hang Jesu pen khialna nei lo a singlamteh tungah a kikhai hi." Tuate Topa Jesu kiangah bang ci hiam cih leh, "Kumpi ngam na tun teh kei hong mangngilh kei in." Tua mithatpa khat in ah Topa Jesu kiangah hopih. Topa Jesu in ah, Jesu in ama kiangah, "A mantakin ken kong ci in ah, tuni-in Paradise ah kei tawh na omkhawm ding hi," ci ziau ve. Hih mithatte pen a ngamtat ngina lo hi. Thongkia hi. Singlamteh tungah amau khialna tawh a kithat. Topa Jesu kiangah, "Na ngam na tun teh kei hong mangngilh kei in," a ci lian leh Topa Jesu in, "Nang tawh Paradise ah i kimu ding hi," ci. Halleluiah. Topa Jesu i a kam pan gupkhiatna a piak pen kua hiam cih leh mithatpa khat hi. Tuni na nuntakna sungah Jesu pen kei tanga si hi. Ka khialna ka mawhna tanga si hi. Calvary singlamteh tungah a luang Jesu sisan pen kei a dingin a gupkhiatna, hotkhiatna hi. Ka mawhna maina hi, ci-a na san leh na san ni a kipan Paradise tung hi. Halleluiah. Paradise i cih pen vantung ngam tung dingte kikholhna. US i pai nading pen Malaysia pana UN i ngah khit teh tawmvei kiom lai ven maw? Tuate UN te na hong sam teh America kitung ahi ve. Nga nidang a ngalkap lut dingte pen suhsong zitat a om in ah, a lak khit teh suhsong zitat a tawmvei om maw? Ngalkap a hun a cin teh ngalkap tatmadaw pana kisam in ah ngalkap lut sawh hi. Tuni leitungah i om lai hangin Jesu Khrist gupkhiat lungdamna i san leh Paradise, leitung Paradise ah haksatna, gentheihna, dipkuatna, hetna, dahna, khuangaihna, natna, satna om hangin ah i lungtang sungah gupkhiatna om khin ahih ciangin kilam zo, kidiang zo, kilungdam zo, biakinn kipai zo. Sumpi zong, "Aw, Topa Pasian hong piaksa hi," ci-a ei ai pen a la nawn lo. Aw, sawm a khat pen gupkhiatna hong pia pa, Topan cidamna hong pia hi teh. Ei sawm a khat pen man ding, anpal man ding, piakkhiatna man ding, mission na sem ding, ei company a na sem hi teh, ei gutai lungdamna thu ngen zo lo hi teh, ka sum in lungdamna thu ngensak ding, mission paisak ding ci-a en Jesu Khrist i hehpihna pen thupha sepna a zang. Halleluiah. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Tuni i nuntaknate sungah koikoi om ta leng khatvei teitei Pasian hong sap teh i kha Pasian kiangah ciah ding, i pumpi lei-ah lei sawh ding. Tua ni teh i kha nuntakna a lungmuang thei dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Tuni na damlohna tawh a om, na om khau leh lungkia kei un. Topa Pasian in ah Jesu Khrist i gupkhiatna sungah damna hong piaksa hi. Halleluiah. Mittawpa Bartimai, Topa Jesu hong pai, ka Jericho lam pan hong pai a muh teh, Topa Jesu pen misi damsak theipa, cina damsak theipa, mittaw khelpai damsak theipa ci-a a lungtang sungah thei zong za a omna pan pai in ah lampi ngei khat ah ding in ah, "David tapa aw, kei hong hehpih in," ci-a nakpi tak a awng. Jesu pen kantanta, ahi hang tua otna aw za hi. Halleluiah. Thakhat a tawng khawl in ah, mi tupa ta mai sam in ah, na upna in, na upna in nang hong damsak ta hen ci. Halleluiah. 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 Tuni i nuntakna sungah, tunin Topan nang hong damsak ding hi. Topan nang hong damsak ding hi. Topan nang hong damsak ding hi. Siluang natna a vei kum 22 a vei siluang natna. Zato a dam lo. A neihsa a lamsapte kibawl dam lo. Siavuan siamahte letmel dam thei lo. Topa Jesu lampi ngei pan pang. Mihon kawmah nungzuite na nawhkhahsa ka zuksai lo. Ahi hang aman a uihpi a thukpi tawh Topa Jesu mi kawmkalah pai in ah a puanmong tawp a lawn leh Jesu in ka vangliatna pusuak hi ci. Thakhat lian a tua siluang natna a veinu tungah thakhat lian a damna ngah hi. Halleluiah. Tuni Jesu in nang hong damsak pa hi. Jesu in nang hong um pa hi. Lungkia ken, Topa nang hong damsak ding hi. Halleluiah. Jesu lo tawh vantung gam kitung lo hi. Muslimte a biakna tuamtuam, Hindute a biakna tuamtuam, Buddhismte a biakna tuamtuam. Amau biakna tawh vantung gam tung ding ci. Vantung gam taktak pen Jesu bek hi. Halleluiah. Tuni-in ah Jesu sungah damna, Jesu sungah hauna, Jesu sungah gupkhiatna, lungdamna thupha tuni hong kikhawm mimal kim tungah hong tung ta hen.